Ҫитес уйӑхран коммуналлӑ пулӑшу субсидийӗ пӗчӗкленет, анчах пӗр уйӑхлӑха ҫеҫ. Ҫакӑ ӑшӑшӑн урӑх мелпе тӳлеме пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫуртсене хутса ӑшӑтнӑшӑн ҫӗнӗ йӗркепе тӳлеме пуҫларӑмӑр. Халӗ уншӑн хӗллехи вӑхӑтра ҫеҫ тӳлемелле пулӗ. Ҫавна май субсиди илмелли йӗрке те улшӑнать. Авӑн уйӑхӗнче вӑл пӗчӗкленӗ. Ҫак вӑхӑтра ӑшӑшӑн та тӳлемӗпӗр. Юпа уйӑхӗнче вара каллех ӳсӗ. 1999 ҫулччен хута янӑ пӗр тата икӗ хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн тӳлев уйрӑмах пысӑк пулӗ. Мӗншӗн тесен кунта счетчиксем лартма ҫук. Вӗсене тарифпа килӗшӳллӗн шутласа парӗҫ. Анчах ҫак ҫуртсенче пурӑнакансем валли уйрӑм субсиди палӑртӗҫ. Ҫакӑ тӗллеве шайлаштарӗ. Аса илтеретӗп, республикӑра кӑрлачпа ҫӗртме уйӑхсенче коммуналлӑ тӳлевшӗн 16 000 ытла ҫемье субсиди илнӗ. Пӗр ҫемье вӑтамран 1100 тенкӗ илнӗ. Бюджетран 260 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Ольга Пырчкина, Николай Яковлев.